Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym wideo na kanale. Dzisiaj, jak widzicie, dotarła do mnie paczka z produktami firmy czy marki Esager. Jest to znany chiński producent oferujący nowoczesną elektronikę w przystępnych cenach, więc to, co fani technologii lubią najbardziej. Mamy ładowarkę, hub, kieszeń USB i kable. A więc nie przedłużając, przejdźmy do materiału. Coraz częściej używamy SSD, szczególnie NVMe, i jeżeli posiadamy takie stare dyski NVMe bądź nawet SATA, to zakup takiej kieszeni jest bardzo racjonalnym wyjściem, rozwiązaniem. Otrzymujemy bardzo szybkiego pendrive'a z prędkością 500 bądź 1000 megabitów na sekundę. Wykorzystujemy stary sprzęt za stosunkowo nieduże kwoty. Mamy bardzo szybką pamięć masową. Przechodząc do kieszeni Esager, mamy informację, że jest to model 10-gigabitowy. Z boku mamy przedstawione zalety tego produktu. Lekki, z inteligentnym chipem, bo jeżeli dobrze pamiętam, zamówiłem wersję dwusystemową, aluminiowa obudowa. To też duży plus. Tak, tutaj mamy informację o dual podwójnej zgodzie, czyli i SATA i NVMe, aczkolwiek producent uczciwie zaznacza. NVMe mamy do 10 gigabitów na sekundę, SATA tylko do 6 gigabitów na sekundę. W praktyce SATA 500 megabajtów na sekundę to jest maks, jeżeli chodzi o odczyt i zapis, natomiast NVMe do 1000 megabajtów zapis i odczyt jest jak najbardziej możliwy. Oczywiście w zależności od tego, jaki SSD włożymy do środka, bo niektóre są nieco wolniejsze, czy mogą być nieco wolniejsze, szczególnie te, które nie mają pamięci podręcznej DRAM. I mamy też oczywiście dobre odprowadzenie ciepła. Strona spodnia urządzenia, mamy informację o modelu ESYPB01, jeżeli dobrze widzę, wymiary, kolor szary, aluminiowa obudowa i złącze USB 3.1 typu C. Produkt oczywiście, czy produkcja odbywa się w Chinach. Tutaj mamy informację, mamy stronę producenta esager3c.com i to by było na tyle, jeżeli chodzi o jakieś ciekawsze informacje. Nie pozostaje mi nic innego, jak rozpakować kieszeń. Teraz zobaczymy, co otrzymujemy w środku. Standardowo plastik i instrukcja obsługi, ale instrukcja jest tutaj wyjątkowo oszczędna. Informacja, jak wysuwa się sama kieszeń. Otrzymujemy, słuchajcie, oczywiście gumeczkę do przymocowania samego SSD, kabelek C do C, czyli ci, którzy posiadają porty USB-A, będą musieli zaopatrzyć się w inny kabel, i sama kieszeń SSD, a kieszeń prezentuje się naprawdę bardzo zjawiskowo, bym powiedział. Mamy jedną taflę aluminium. Słuchajcie, to jest metal. Słychać? Słychać. Mamy też informację o 10 gigabitach na sekundę, logo producenta i tutaj mamy jakiś mały pstryczek, chyba po to, żeby wyciągnąć, słuchajcie, samą kieszeń. Tak to wygląda. Wysuwamy w ten sposób po naciśnięciu, zwalniamy blokadę i wyciągamy samą kieszeń do montażu. Czyli jeszcze mamy tool free, bo nie musimy nic, słuchajcie, nie musimy nic tutaj odkręcać, przykręcać, możemy to zrobić gołymi rękoma. Bardzo fajny system montażu. Brawo producent. Z jednej strony port USB, z drugiej absolutnie nic. Naciskamy, wyciągamy, wysuwamy i mamy możliwość montażu. Tak wygląda przednia strona płytki. Mamy informację o tym, że możemy zamontować i 2230, i 2242, i 2260 i 2280 oczywiście. Mamy też informację o przejściu testów quality, czyli jakościowych w czerwcu tego roku, więc
tak naprawdę mamy, kiedy ja otrzymałem tą kieszeń, sierpień, świeża kieszeń. To, co najistotniejsze, możemy sprawdzić po drugiej stronie płytki. Słuchajcie, mamy tutaj informację o mostku USB PCI Express SATA mostek. Postaram się w postprodukcji podać Wam tutaj kontroler, jaki został użyty, ale wspiera on, słuchajcie, oba standardy i SATA i PCI Express NVMe, więc na pewno będzie tutaj dobrze, jeżeli chodzi o kompatybilność z różnymi typami dysków. No dobrze, słuchajcie, to nie pozostaje mi nic innego, jak przetestować tą kieszeń i sprawdzić, czy trzyma właściwe prędkości. W zasadzie w tej kieszeni brakowałoby mi jeszcze tylko jakiegoś termopada, bądź no, w zasadzie termopada, którego moglibyśmy użyć, żeby dysk został jeszcze lepiej schłodzony poprzez przekazanie ciepła na aluminiową obudowę. Po zamontowaniu gumeczki SSD prezentuje się następująco. Teraz pozostaje nam zasunąć samą kieszeń. I teraz pytanie, czy tutaj można byłoby włożyć jeszcze jakiś termopad. Teoretycznie tak, ale w praktyce obawiam się, że mogłoby nie być na to miejsca, więc nie dziwię się, że producent nie zastosował tego typu rozwiązania. Na tyle blisko jest sam SSD, że myślę, że będzie nieźle oddawał ciepło na obudowę. Podłączyłem enclosure, czy kieszeń do laptopa. Tutaj w miejscu, gdzie był przycisk do wysuwania tacki, jest również taka delikatna dioda. Ona jest w ciekawym miejscu umiejscowiona i dodatkowo nie razi, co istotne w nocy. Ledwo świeci, ale jest widoczna, czyli wiemy, jaki stan jest tej kieszeni, dysku, czy on pracuje, czy też nie. Słuchajcie, słowem podsumowania, wyniki testów widzieliście przed chwilą przed sobą. Ja może tylko Wam powiem, że kilkukrotnie ten dysk testowałem, bo na kabelku fabrycznym udawało mi się osiągnąć jedynie prędkości rzędu 5 gigabitów na sekundę. Kilka testów zrobiłem, ale za każdym razem, mimo kilku podłączeń, wyniki były zbliżone. Nie dobijały do 1000 MB na sekundę. Podłączyłem porządny kabelek i wyniki są takie, jakie widzicie, czyli naprawdę imponujące. W zasadzie zbliżające się do teoretycznej granicy 1200 MB. W praktyce to bardzo dobre wyniki, jak na kieszeń 10-gigabitową. I ciężko mi teraz powiedzieć, czy ten kabel z zestawu jest jakiś uszkodzony, czy też SAGR po prostu wrzuca, słuchajcie, kable 5-gigabitowe, bo to jest też wersja SATA. Być może to jest jakaś pomyłka. Natomiast na porządnym kablu prędkości są takie, jak być powinny przy NVMe, więc jak najbardziej mogę polecić tą kieszeń. Z tym, że pamiętajcie, aby zaopatrzyć się w dobry kabel 10-gigabitowy USB-C i wtedy ten kontroler Microna naprawdę dostaje skrzydeł i wykręca bardzo dobre wyniki. Oczywiście, jeżeli materiał się Wam spodobał, to proszę o łapki w górę oraz subskrypcję kanału dla tych, którzy jeszcze subskrypcji nie posiadają. Udostępniajcie, szerujcie ten materiał, to wideo po sieci, aby się niosło, a na koniec oczywiście wrzucę Wam jeszcze kilka innych produktów, czy to SAGR-a, czy kieszeni na dyski NVMe. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym materiale wideo, w kolejnej recenzji. Hej, hej!